Rong, Hah? Kemarin manggil gua ada apaan? Gua mau ngajak lu nyari duit. Nyari duit mana? Kata lu udah insaf. Udah tenang aja, sini rame katanya. Ah, agak ah, gua takut dosa. Ya, lu punya duit gak? Kagak. Ya itu makanya nyok. Kali ini lagi ya. Ya, Udah. Buat lebaran. Ya. Ntar ya tungguin. A few moments later. It's the motherfucking D-O-Double G. Mau lari kemana lu? Ya, maaf bang. Ngenget badan gua gede kayak gini. Iya, maaf, maaf, maaf. Celana lu bagus. Sepatu copotin, sepatu. Ini. Baju lu Udah, Bang. jelek banget. Sepatu merek apa? Duit, duit, duit. Duit. Ini bang. Ya tapi bang. Udah. Ah, ya. Main nih mau beli kolak. Wah, bocah punya duit banyak kono. Kalau 10 orang ada kayak gini mah kaya. Lumayan pasti nih, jigo-jigonya mah laku. Lumayan nih buat buka ntar nih. Wah, lumayan. Apa-apaan lu? Bocah, buset dah. Berani lu sama gua? Enggak lihat gua megang apaan ini? Hah? Enggak lu. Enggak lihat megang apaan gua? Kagak udah bang. Udah bang, bawa aja bang. Eh bang. Sepatu. Iya udah. Sebelah lagi mana? Bentar. Kaget tadi gue nepong orang. Ikhlas gue ikhlas. Baju enggak? Baju enggak? Gak punya lagi gua. Rokok dah, rokok. Suwe. Oh iya. Ya. Ya. Anak orang. Apa sih ini, Mak? Ah, lah. Kampus lo, kenal lu sama gua lo. Besok gua ketemu lagi gua ambil lagi lo. Gue buat anak sekarang ya. Bang, dari bang. Sudah. Belum makan dari kemarin. Tenang, gua banyak duit gua. Banyak. Banyak. Semua aja. 2.000 aja. Semua aja. Ya lah. Ya. Udah. Sekalian. Ya. Udah, ini ambil deh dong. Ya udah makasih ya. Udah gua bawa aja dah. Sudah sebelah doang ini gua dapat. Percuma gua tadi ngolekin dapat duit. Nah, lumayan dapat duit. Ya, badan doang lu gede. Blow on.